Gant ar Fetus TV, Hiriv vo komzet gant Corentin Stéphan ar maner Guérin. Neuze, amañ eo staliet al lise Diwan. Nebeut e vo ti ar gouren ivez du-mañ. Mat ez zo ar Fetus TV ha dizon da komz ar ziar ar lasoù nevez-mañ get ar rastener brudetañ. Maël Boris. Ha setu n'eo ket war achiv al labourioù, el Nalwel neuze, hag o lakaat a ra al lise emeur, ya, hag hag ur bern a lisean eus vez kavet e Karaez, Ya, ya. muioc'h-muiañ, hag komz brezhoneg. Neuze ar père eus a-benn nebeut, vous essor da studiañ e-barzh ur lise Karaez. C'est Maël Le Boris. Ha demat, ni zo c'hoazh evit Festus TV, get Maël Boris evit komz d'ur an endro bras eus Kerampi. Neuze ar lise a zo en ur mellad kulturel. Hag ar bowling, ur skatepark. Hag an tachenn sport. Un tachenn sport. Setu bremañ fin al labourioù. Ur lise nevez a zo bet krouet. Finalement e vez komzet brezhoneg, kastilhaneg, alamaneg, saozneg hag italianeg. Hag arabeg. Ya. Un chouk eo dija. Ret e vo prientañ digoradur ul liseal e Bro-Leon a-benn nebeut. C'est Maël Le Boris, a Fetus TV. Demat, war Fetus TV omp ha setu un atersadenn chok. Ze reoù a zo un dreist deiz hag eus ur garotezenn n'eo ket mui. Petu. Aet eo kuit gant gant an L, an AIELE, hag se zo ur lodenn eus ur lise Diwan hag eus Ouelchit. Gant ur karotezenn. C'est Maël Le Boris, a Fetus TV. Profitein a reomp eus an atersadennoù. Se evit ober ur pub, ur pub bihan, evit on Kiki Killer. Fetus TV.